saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Wĩkwatyo kana weethĩwa na mũthenya wa kwaĩla ũmũnthĩ twĩ wa kana, matukũ nĩ 23 mweinĩ wa kana mwakanĩ wa 2026. Karibu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1 wa wĩoo. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Sharon Ndinda alyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Twĩ na maũvoo maingĩ mevo, maũvoo meũkonya ndambũka ya atongoi ma ũlei kauntinĩ ya Kitui kwa mũthenya wa kelĩ kĩatĩanĩsyo. Kwa oyu, twone amwe katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ndia ĩno ĩtũmĩthimĩte, na ndia ĩno ya kwĩnũkya ũsumbĩ wa Kenya kyathĩ kĩvikie. Inyw'ĩ mwĩ tayari? Kalonzo Musyoka kũthingĩlĩĩla akasinda kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ wa mwaka tũendete. Guarantee and submission that as she conducts her political business in Isiolo. Mũnene wa volisi kũĩkĩĩthĩsya atongoi ma Linda Mwananchi ũseseei ũmbanonĩ wa Kisumu wa kyumwa. Syana ii sitũ tũikũlya mũno syathi kũya ndũanĩ iikaendeesye mwĩkalo ũla manavundĩiwe kũũ Machakos Youth Service. Amũika mbee wa 1500 ala manaĩ maũvundĩsyonĩ ungu wa MYS kũmina masomo. Twamina ũsakũani wa polling station, twĩthi kwa ũsakũani wa ward, wĩthĩwe na officials ma ward. Tuma kwa ward, twende kwa constituency. Tuma kwa constituency, twende kwa county. Na ũtalo mũnene wa ene nthĩ kwĩyumĩlya ũsakũaninĩ wa ndũanĩ wa kyama kya UDA Kibwezi East. Vilingi wa maũvoo. Kalivũ nĩ ũmanyĩthye, na ta kĩthĩo twambĩĩa na ĩkũlyo yitũ ũmũnthĩ nĩ ũkũlĩtye, nũkwona ndambũka ya ũlei Ũkamba ta ĩetie Mũkamba vamwe na kũĩkĩĩthya kana akekĩa kula kĩkavũnĩ kĩmwe ũsakũaninĩ mũnene tũendete? Nũkwona ndambũka ya atongoi ma ũlei vaa Ũkamba ta ĩetie Mũkamba vamwe na kũĩkĩĩthya kana Mũkamba akekĩa kula syonthe kĩkavũnĩ kĩmwe ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka tũendete? Ĩkũlyo ĩsu yumanĩte na ndambũka ya atongoi ma ũlei ĩla methĩĩtwe maitwaisye vaa Ũkamba, mambĩĩisye Makueni, mamina moka Masakũ, na ĩndĩ ĩyoo na ũmũnthĩ matinda na Kĩtui. Na nĩkyo kĩtumi tũkũlĩtye wĩona ndambũka ĩsu ta ĩkũete Mũkamba vamwe na kũĩkĩĩthya kana kula yake yonthe akekĩa kĩkavũnĩ kĩmwe ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka twendete. 23915 nĩ namba ya ũtũmani mũkuvĩ, 23915 namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Ambĩĩa na ndeto Mũtongoi TV na o ĩngĩ nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Twambĩĩe. Ndongoi sya ngwatanĩo ya ũlei ĩtongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka na mũnyanya wa DCP Rigathi Gachagua kwa mũthenya wa kelĩ na wa mũthya nĩmatwaĩĩsya ndambũka kauntinĩ ya Kitui, na vala Kalonzo watangaasa kana nĩwĩyũmbanĩtye kũsinda kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka twendete. Maineenea isionĩ kĩvathũkany'o sya Kitui Central, Kitui Rural, Kitui East na Kitui South, atongoi aa nĩmaendeea kũtũla mũtĩ ũtongoi wa President William Ruto, maiweta moosa ũtongoi silikalĩ, kana moosa silikalĩ mwaka ũkĩte makaĩlya maũndũ. Onesmus Kyalo nũkũelesya. Kenya wanasema. Ngwatanĩo ya ũlei ĩtongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, na ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua na atongoi angĩ ma ngwatanĩo ĩsu nĩmamina mĩkutano yoo ya mĩthenya ĩlĩ vaa kauntinĩ ya Kitui, vala ndambũka yoo yambĩĩsye sokonĩ wa Kalundu mũsyĩnĩ wa Kitui. Kalonzo aiweta vyũ nũyũmbanĩtye na e tayari kwosa ũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya na kũwete vaa Ũkamba. Hiyo yote Ruto tutakushinda. Wangapi wanajua Ruto tutamshinda? Ruto, Ruto tutakushinda. Na tuna sababu nyingi. Ajenda ile nambari 1, Wakenya wamechoka na uongozi wa Ruto. Kwa hivyo hiyo ni ajenda muhimu zaidi. Turudishe katiba, nchi iwe ni nchi inatawaliwa na katiba. Kwa hivyo Ruto, jiandae. Tunasikia unapanga, ukishindwa utakatalia Ikulu. Wakenya watakuja kukutoa huko. Kalonzo nĩwaweta kana President wa oyu William Ruto nũvalũkĩtye Akenya kumana na ũtongoi wake mũthũku, ũla ũwetete ũvalũkĩtye katiba ka nthĩ ya Kenya na kũlea kũnenga Akenya haki syoo sya kĩkatiba. Ukishikwa safari hii Ruto, kwanza we are actually every commission of an excess nature towards abuse of human rights, towards crimes against humanity, na naongea kwa Kizungu, we are documenting every such occurrence like happened in Kikuyu wakati mulitupa tear gas, hata gari yangu munapiga risasi na vitu kama hivyo. Hiyo yote Ruto, tutakushinda. Atongoi aa nĩmaweta silikalĩ wa oyu nũvinyĩĩte Akenya, na mũno alimũ, vala maweta kana alimũ kwĩkwa nthĩnĩ wa kadi ya ũiiti ya SHA nĩmakũnyamaa mũno ĩla meũmantha ũiiti. Mimi nataka kuambia walimu wa Kenya, mimi najua mumeumia kwa hii mambo ya SHA. Mumewekewa capping at 1200 per day. Hiyo haitoshi hata consultation. Hawezi enda lab, hawezi nunua dawa. Walimu wetu, watu wa heshima, our professionals, the people responsible for our children, for developing the human resource capital in Kenya, wanakosewa heshima. Mimi naambia walimu mjipange. Muambie wakuu wenu wa union wa KNUT na KUPPET, walihongwa na Kasongo, wakamtoa Minet, wakapeleka nyinyi SHA. Muambie hao watu watoe nyinyi SHA, wawekee nyinyi insurance ambaye mtapata heshima kama walimu wetu. Atongoi aa nĩmathana kwaĩlya ũkwati wa nthĩ ya Kenya na kũtheesya Akenya ngalama sya mĩkalĩle ethĩwa makosa ũtongoi mwakanĩ twathi. Sababu tunasema one term ni sababu tuko na rais ambaye ameorodhesha kuwa rais mfisadi. Ako anawaibia usiku na mchana. Mwaka huu ameorodheshwa kuwa rais tajiri sana, sio tu bara la Afrika, dunia nzima. Na hiyo ni chama ya Ruto, UDA. Hailipi NSSF. Na Wakenya wengine wote wanakatwa hizo zinalipwa. Tunataka kuonya Secretary General wa UDA, Hassan Omar. He should be in court now to answer for those. Those are criminal charges. Failing to remit deductions for employees to the relevant statutory bodies ni makosa, ni kinyume cha sheria. Tunataka kusema, Hassan Omar, you are on your way. You are on your way to jail. Kwa sababu una pesa inakatwa wafanyikazi wa chama, lakini ulipi kule. Ĩkutano yatwawa sokonĩ wa Kalundu, Kĩsasi, Ĩkanga, Kyatune, Mũtomo, Ĩkutha na malika kauntinĩ ya Taveta, vala makũtwaĩsya mĩkutanonĩ yoo kauntinĩ sya kĩsũanĩ. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩ Onesmus Kyalo. Na vau nĩvo ve ĩkũlyo yitũ ya kana we nũkwona ndambũka ya atongoi asu vaa Ũkamba ta ĩetie Mũkamba vamwe na kũĩkĩĩthya kana Mũkamba akakũna kula kĩkavũnĩ kĩmwe. Maũtũmani maku nĩngwĩtha ndisoma. Tũendee tũsonge na mbee. Kavindanĩ kaa kĩkundi kya Linda Mwananchi kĩvanĩĩe kũtwaĩĩsya ũmbano kauntinĩ ya Kisumu wa kyumwa ũkĩte wa matukũ 26, mũnene wa volisi Douglas Kanja nĩwaĩkĩĩthĩsya atongoi ma kĩkundi kĩĩ ũsesei wa kwĩana. Aineena avikĩte mbee wa komitii ya Senate ya maũndũ ma ũsesei kũkũlw'a makũlyo ĩũlũ wa ĩvithũkĩa ya Seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi ku Kisumu, Kanja nĩwaweta kana mũvĩa wa volisi nĩũendee kũsyĩmana na mbũlĩli ila syĩthĩĩtwe iivithũkĩa mbũmbano sya ateti, na mũno ala meũleana na silikalĩ. Mwaka mweũ nĩwavika Senate na atũmbanĩsya ĩlivoti. Sya mbũlĩli kũlikĩlĩĩla mbũmbano sya kĩũteti, ũndũ ũmwe na sya ene nthĩ, siendee kwĩthĩwa syĩ mũinyũ maũndũnĩ ma mũuo wa mwene nthĩ. Avisaa ma volisi mayonekaa kũkĩlw'a ũtũĩka nĩ mbũlĩli isu, na vala amwe ma atongoi methĩlĩte mokonĩ mai ma mbũlĩli ithi nthĩnĩ wa isio kĩvathũkany'o. Avikĩte mbee wa nzama ya ũsesei mbungenĩ ya Senate, Inspector mũnene wa volisi Douglas Kanja nĩwaweta kana mũvĩa wa volisi nũminana na mbũlĩli ithi ĩvindanĩ yĩte vaasa, na vala umanĩa kũvithũkĩwa kwa seneta wa kaunti ya Vihiga Godfrey Osotsi e mũkawanĩ ũmwe mũsyĩnĩ wa Kisumu. We have seen where they come from, who funds, who does what, who is the grassroots organizer and so forth and so on. I want to assure you, Chair, and the honorable members, this issue of goons and guns is going to stop. We are serious on that. What happened to Senator Osotsi is not right. Very, very unfortunate. And I want to assure him and the people he represents and the people of Kenya that at the end of the day, everybody, everyone who committed an offense there will have his time to stand before a court of law and answer to that. That is my assurance to you. Amemba ma nzama ĩno, na ĩla ĩtongoew'e nĩ seneta wa kaunti ya Garissa, Abdul Haji, nĩmaendeea na ũtũla mũtĩ mũvĩa ũũ wa volisi kwa kũleela ũthũkũminĩ woo, vala seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi waendeea na kũkonia mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ Raymond Omolo na kũvithũkĩwa kwake. And the principal secretary for Interior, and I want to say here before the public, he has in fact ignored police. If you go to his office, the people you meet in the corridor are goons. In his vehicle, he walks around with goons. In his chopper, he walks around with goons. So this is a goon principal secretary. And something has to be done about this. I'm talking as a victim and I'm talking as a person who has knowledge of what is happening. You know, Chairman, we have one country. Me, I have no any other country to run to other than this one. We want this country to continue being peaceful, being democratic. Kisumu is part of Kenya, and any Kenyan can go and transact their business there within the bounds of the law. This country is not zoned. That there are zones for this or zones for that or zones for the other. So that when the Linda Mwananchi group goes to Kisumu, we are sure that the Kisumu is secure. Inspector Kanja nĩwaĩkĩĩthisye ene nthĩ, na mũno kuma kĩsionĩ kya Kisumu, kana ũmbano ũla ũvanĩĩwe kũtwaĩĩw'a kaũndĩnĩ ĩsu nĩ ateti ma ĩkundi ya Linda Wananchi ũkethĩwa wĩ na mũuo, na maovisaa ma volisi makatumany'a mũuo ũmbanonĩ ũsu. As for the meeting in Kisumu, the meeting, I want to assure that the meeting will be fully secured. But I also equally request from the organizers that let us follow the law, look at Article 37 of our Constitution. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ ta wa Mwaka Mweũ. Twauma kaunti namba 47, tũke kaunti namba 16. Amũika mbee wa 1,500 ala manaĩ imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi ungu wa walany'o ũla wambĩlĩlw'e nĩ ngavana wa Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti wa MYS, kwĩ ũmũnthĩ nĩmamina masomo moo imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi, na amwe moo malekw'a kũsyoka mĩsyĩnĩ. Minista mũvĩanĩ wa kĩsomo silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, Consolata Mutisya, nĩwakũlya amũika kũendeea na kũlũlũmĩĩlya mĩtuo mĩseo na kũtũmĩa nesa maũtũĩka ala makwatie imanyĩsyonĩ ii. Walany'o ũũ wa MYS na ũla kũvikĩĩa vau ũminĩte kũtethya amũika aingĩ kauntinĩ ĩno nĩũendee na kũkathĩĩwa vanene nĩ ene ianda kĩvathũkany'o, aingĩ moo maikũlya walany'o ũũ ũendee na kũtwaĩw'a. Daniel Mwongela nĩ livota witũ wa Masakũ. Minista mũveani wa kĩsomo vaa silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, Mwandu Consolata Mutisya, elesya kana amũika onthe ala manaandĩkĩte walany'onĩ ũũ yu nĩmetha maimina mũtiani woo na meũthi mĩsyĩnĩ kweteela maũsũngĩo. Walany'o ũũ nũla Her Excellency Gavana Wavinya wathĩte mayuthi ma Masakũ kana akama empower. Ũmũnthĩ nĩw'o syana ii syũmina, syĩminie maũndũ ala maĩle kwĩka, nĩmaminie mũtiani na mamina community service, na yu nĩmekwĩnũka mĩsyĩ kwoo. Nĩmamina program nĩ kana maketeele mĩtiani, result syume, na ĩndĩ mayũka meke, twĩke graduation, na ĩndĩ mainewa, gavana ndama equip na tools sya ũthi kũthũkũma. Nĩneew'a mũyo nũndũ syana sitũ syonthe ila syalikile syĩ 1700, vai ũmwe waauma, onthe nĩmasoma mamina. Nĩ kĩtumi nĩkĩ vala waendeea na ũkũlya asyai ma syana ii kũisũvĩa na kũendeea kũsyonelelya mĩtuo mĩseo na kũivathana na ateti ala matonya kwenda kũitũmĩa naĩ? Syana ii sitũ tũikũlya mũno syathi kũya ndũanĩ iikaendeesye mwĩkalo ũla manavundĩiw'e kũũ Machakos Youth Service, kuma kũya Formation Center, vaa in the technical skills, na meeka community service, mai maendeesye mwĩkalo ũsu mũseo. Maikai malilikane na maũndũ ma andũ ma siasa, nũndũ ũteti nĩwambĩĩe wa maũndũ ma siasa, na angĩ nĩmatũmĩaa syana ii sya youth kũete kelele kana kũdemonstrate kana kwĩka maũndũ mate maseo. Walany'o wa empowerment ũla wambĩĩw'e nĩ gavana wa kaunti ya Masakũ yu nũendee na kũtetheesya vanene amũika, amwe ma ene syanda maendee na ũkũlya ũendee na ũtwaĩw'a. The eight managers ala manaũngamĩte sukulu ila sinaĩ na MYS, na yu nĩenda kwĩa Her Excellency the Governor, Honorable Wavinya Ndeti, kana twĩna mũvea mũnene nũndũ wa ũndũ ũtwĩkie, atũetea mũika na twaũsomethya. Na tũnaĩ na MYS cohort 1, twoona masoma nesa na mamina, na ingĩ nĩmatũkũnĩaa makatwĩa me mawĩanĩ. Na yu MYS ĩĩ ya cohort 2, kuma syana isu ila syookie nĩtũnaisomethisye. Na w'o ki sinookĩte site na skill, ũkesa kwĩthĩa nĩ syana site na ũndũ waĩ kavaa ya nza. Ĩndĩ yĩla mookie vaa masoma na nĩmaminie mĩtiani na nĩmakwatie skill. Na tunaomba kwamba hii program ya gavana iendelee, iwe na misingi, ili hata serikali ambazo zitakuja baadaye zipate kwamba youth empowerment in our county cannot be stopped by anything. Aa nĩ amwe ma amanyĩw'a ala mamina mĩtiani yoo na yu maendeea na eteela maũsũngĩo na ũtũĩko mbeange kuma kwĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ. Eka course ya food and beverage nũndũ yo nendaa kwĩka, nĩla teetiwe nathi neeka. Na nĩnĩkwatie ũmanyi, na yu no nĩlike wĩanĩ. Na kĩla ndonya asya nĩ kũtũngĩa gavana mũvea, because we don't take anything for granted, tũmũtũngĩa mũvea. Na ndyasya na asandi. Nũkwatie skills isu nwendaa na wauma vaa wĩthukĩĩaa? Nauma vaa, nĩngũkũlya wĩa, none kana nĩ, yani ũndũ mũndũ ũkwata job opportunities, nĩlike, nĩkwate, na ĩla ndanaĩse kwĩ graduation mwei wa 8, ĩla ngũnengwa tools ũu, no nĩsĩ kana no nanzie ka small business kakwa ngeka self employment. Tũyuma vaa yu sukulu, twĩna skills sya kwambĩĩa business. Onemba mũndũ nũkwĩyandĩka. Twaewa nĩ vandũ tũtonya kũandĩkwa, mũndũ no eyĩandĩke na akatũmĩa skill ila ũkwatie kumana na ũtethyo ũla tũnengiwe nĩ ngavana waitũ. Kĩla ndonya kwasya nĩ mũvea kwa ngavana nũndũ wa kũkĩlya na youth ma Masakũ. Twĩthĩĩtwe na ngavana, twaĩ na ngavana Mũtũa, ndaatũnenga opportunity ĩno ngavana ũtũnengete. Twĩ na ũtanu kwaku madam, endeea na kũkĩlya na rika. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Kyemutheke, kauntinĩ ya Masakũ. Twauma kaunti ya Masakũ, tũthi kaunti namba 15, na twĩsyokethya nthĩnĩ wa ndambũka ya atongoi ma ũlei. Livoti yasya ta ũũ, mũteti wa kyama kya Wiper kuma Kitui East, Bruce Mutua, nĩwaumanĩa kĩko kĩmwe na vala veweta kana amwe ma ateti ala meũmelelya mata kĩvĩla kya ũmbunge kĩlĩonĩ mbunge kĩĩ kya Kitui East ta mekuĩte mbũlĩli ũmbanonĩ wa atongoi ma ũlei kĩsionĩ kya Kyũlũnĩ kũkũnĩa avinzani moo kelele. Sasa wao wote waende nyumbani. Hatuwezi kubali wasaliti hapa kwetu. Wale wasaliti Kalonzo, hata wao waende. My short call for the people of Ukambani today is I was quite disappointed on how our party leader, Stephen Kalonzo Musyoka, the sixth president, was treated by the Wiper aspirants. I saw today two of the aspirants, when they are trying to show who is who, they had hired so many goons, and I know there are people who already been injured in the same thing. A lot of boda boda guys, goons who have been ferried just to show, shout, cause injury, even a lot of things were stolen in the market. So I want to say, in this era that we are condemning goonism, even with the sitting MP, and we are saying we want to offer an alternative, this can never be an alternative. Because these two Wiper leaders and aspirants today, what they showed the whole world that they are not better. They are goons. They are bringing goons even at the village level, where we were having some guests who came with the party leader just to show unity. Former Deputy Vice President or the Deputy President, Rigathi Gachagua, Eugene Wamalwa, and the rest. Then we could not afford to hold the goons. They were just shouting, trying to show who's who. I'm taking this opportunity and promise the people of Kitui East that this kind of leadership need to be condemned. We don't need such alternatives of aspirants in the Wiper umbrella or hiding behind the party leader, and they cannot show anything better. If this is the trend, I want to ask the Wiper leadership to take charge, and some of these aspirants should not be given chance, because going forward, a lot of goonism is going to happen, and we cannot, as people from Kitui East, accept this kind of behavior or this kind of goonism. Tũikwama o ku Kitui nĩ kana amwe ma atongoi ma kyama kya UDA isionĩ sya ndũanĩ ĩlembetanĩ ya Mwingĩ, na ala yĩngĩ nĩ atĩĩi ma mũandĩki mũnene mũveanĩ wa indo Jonathan Mweke, nĩmatũla mũtĩ mũtongoi ũmwe kuma Kitui ũla meũweta ta wĩtw'ĩte ta wa mũika na ũkũtũmĩwa nĩ atongoi angĩ kũumanga atongoi. Maineena na vilingi wa maũvoo mbee wa ũsakũani wa ndũanĩ wa kyama kĩĩ, atongoi aa nĩmendaa atongoi ala matongoesye ene nthĩ manewe ndaĩa ta atongoi ala angĩ kwa maendeeo ala mekĩte kwĩ ene nthĩ. Kavindanĩ kau, nĩmakũlya ene nthĩ na mũno amũika maeke kũtũmĩka kũumanga atongoi na kũsiĩĩa maendeeo kwĩ ene nthĩ ma kaunti ya Kitui. Onesmus kana Osea Kĩmanzi na ĩlivoti. Maineena na vilingi wa maũvoo, atongoi aa na ala moneka kũmũtetea mũno mũandĩki mũnene mũveanĩ wa indo Jonathan Mweke meweta kana ti ũndũ wa kwaĩla kwona amwe ma ene nthĩ maitũmĩka kumanga na kũneenea naĩ atongoi ma mũno ma kyama kya UDA ala maendee na kũthũkũma na mũsumbĩ kũete maendeeo kwĩ ene nthĩ. Nenda kwasya atĩĩ, nĩ ũkany'o kwa andũ onthe ala makumanga atongoi maitũ ala me ĩũlũ ta Mweke. Nyie ta kĩna mama, nĩnonete PS ũitũnenge ngũkũ, nĩnonete PS ũtũnenge myatũ, nĩnonete ũtũnenge mbũi. Vaa ve na affordable housing, na syana sitũ nosyo siũthũkũma kũu. Kwoou nĩasya atĩĩ, nĩtũnengei PS ndaĩa, nĩkwĩthĩa PS ethũkũmaa silikalĩ ĩla nene, na teka twĩ na PS, o na ũsu ũkumana ndesĩ atonya kuma ũũ, nũndũ nĩtũtũĩe kw'o na tũyaaona mũndũ o na ũmwe ũkũtũtethya ũla ũndũ PS ũtũtethetye. Kĩna mama kĩla ũkwingĩanĩsya na youth, Mweke ũsu nĩwe ũtũandĩkĩte syana mbingĩ, we wĩenda tũkwĩke ata? Kavindanĩ kau, atongoi aa maikũlya ene nthĩ na mũno amũika kũeka kũtũmĩka ta kĩsiĩi kya maendeeo kwĩ ene nthĩ ma kaunti ĩĩ ya Kitui kwĩsĩla kumanga na kũneenea naĩ atongoi ala me vakuvĩ na silikalĩ ya mũsumbĩ, maimenda amũika kwĩvetangana na syĩko ii. Na nĩasya kana wakwa nĩ ũkany'o kwa wanarika, twĩvundĩsye ũtongoi waĩlĩte na kũnenge atongoi ala matũtongoesye silikalĩnĩ, o na kũu maũndũnĩ onthe ndaĩa ta syana nditi. Twĩsĩ nesa kana ithyĩ twĩ atongoi ala mokĩte maũnĩ, na ĩla tweethĩa tũyuma atongoi twĩkavikĩa na kũkwata motao ala ma kũtwaka nũndũ wa ũnĩ witũ. Kwoou nĩngũkany'a, nĩngumya ũkany'o kwa ala methĩte mayumanga atongoi maitũ. Atongoi onthe nĩmanengwe ndaĩa, nĩkwĩsa kwĩthĩa maũndũ ala tũsyuudĩte kũvika vu na silikalĩ ya William Ruto na atongoi make ala wĩ namo. E vo, point man wake, Jonathan Mweke wa Kitui County, Nĩtũshuhudĩte maũndũ maingĩ na development mbingĩ katika Kitui County, ta nĩtwonete iveti zikwĩ empower, sikambĩĩsya biashara sitaneĩ na kĩndũ, sikavika vandũ, na ũkethĩa syana nĩsyakwata mbesa sya kũtwaa syana syoo sukulu. Atongoi aa maneena kĩĩ mbee wa ũsakũani wa ndũanĩ wa atongoi aa ma kyama kya UDA, vala ĩngĩ mendeea na kũthuthya atongoi ma UDA kũkũna ũnyuvani wĩna mũuo. Ngĩrivotĩa vilingi wa maũvoo kuma Mwingĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Saa 1 wateleka ndatĩka 26, na ĩndĩ livoti ĩsu ĩtũtwaa ũthyũmũonĩ, na nĩngũsyokethya na maũvoo angĩ meũkonĩa ũsakũani wa UDA ndũanĩ kũya Matũngũlũ na Kibwezi. Ĩndĩ ndaendete ũthyũmũonĩ, ve ĩkũlyo nĩũkũlĩtye ĩũlũ wa ndambũka ya atongoi ma ũlei vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba, na nĩũkũlĩtye atĩĩ, nũkwona ndambũka ya ũlei Ũkamba ta ĩetie Mũkamba vamwe na kũĩkĩĩthya akekĩa kula syonthe kĩkavũnĩ kĩmwe ũsakũaninĩ wa mwaka mũnene tũendete? Ve mũndũ ũkwasya, Mũtongoi TV aiee, nũndũ Mũkamba e kĩima, kĩmena, kĩwĩu, three Ks, ĩndĩ Kalonzo etw'a anengwa tikiti nĩ Samuel Mbuluo kwa Mũlũngũ Kitui West. Mũtongoi TV yĩ ndambũka ya ũlei nĩetie Akamba vamwe na nĩkũĩkĩĩthya amũika na Akamba makakũna kura onthe na kũsinda mwakanĩ wa 2027. Nĩ Stephen kwĩna ngalĩko sya Kathoka, Mombasa, Mazeras. Mũtongoi TV Philip wa Mũlĩlĩ Kalaanĩ, ndambũka ĩsu nĩngwona nĩsomethĩsye Akamba, ĩndĩ nĩtwenda voter education Ũkambanĩ wa mũthya. Mũtongoi TV Mũkamba e kĩima, amwe makakũnĩa UDA nĩ Lũko, kana Lũko kuma Kaewa Kathianĩ. Naku wĩasya ata? 23915, ambĩĩa na ndeto Mũtongoi TV na mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩle. Nĩngũsoma maũtũmani maku o tũendee na ũvilingi wa maũvoo kwa oyu matukanĩ. Ve kĩndũ mũndũ ũsyaawa nakyo. Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Na akeana na kĩndũ kĩkavika vandũ ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩivithĩka. Hang on, Makena. Ve kĩndũ kĩthĩawa nthĩnĩ wa mũndũ, na kĩkamumya ũtũinĩ akatangaaswa nginya nthĩ sya nza. Na talent yaku nĩ yĩva? Ndũtonya kwĩkĩa talent kũsu. Nĩ umaalũke ũkamĩshughulikie. Kĩnengo kya mũndũ nĩkyo kĩseũvasya mĩkalĩle yake. Maũndũ onthe ala naaĩka makwa ma maendeeo, kwĩkala maisha makwa nĩ sawa. Kũmanya kĩnengo kyaku nĩ kũseo nũndũ wakĩĩmĩa nesa, kĩsaa ũkumĩa kĩndũ. Nyie nĩ namba 9, nĩendaa vandũ ngakitya namba 9 angĩ mesĩ mũvĩla kũnzinda. Ngalea kwĩthĩwa na wũmĩĩsyo. No nasye nũndũ ndineekĩwa kĩkosinĩ, ndikambĩla ũthaũka mũvĩla. Komana nakwa Sal Shabeti wa Mbua kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, ndiũkũetee kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũima wa mwĩĩ nĩ kĩmwe katĩ wa syĩndũ ila mũndũ waĩle kwosa na ũito. Na o ĩngĩ, nũseo ũkethĩwa na ndakĩtalĩ waku, ndakĩtalĩ mũvĩvĩthye. Nĩendee na elesya ũlũ wa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a nĩ mawau ta mũtambũko, sukalĩ kwambata kana ũkatheea, kwambata kana o kũtheea kwa nthakame, kwalw'a nĩ mũtwe ũtavoa, katĩ wa mawau angĩ maingĩ? Oyu ũsũngĩo waku wĩũkwata vaa kwa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. Na yu Ndakĩtalĩ Nthena nĩ ũvangĩte kana nĩwĩthĩwa ndakomana naku kĩla vandũ, o soko ũla wĩ vakuvĩ naku, kĩla wa kwambĩlĩlya. Doctor Nthena ethĩawa Mbũũnĩ, vau Principal House. Wa kelĩ nĩ Masaku CCU House, vakuvĩ na Sartaj Building, vaa Masmart. Kĩla Wakatatũ, Doctor Nthena ethĩawa Emali, Kindu Mall Guest House, na o ĩngĩ Wakatatũ nĩ Tala Nthoki House. Kĩla Wakana nĩ Masii Jabulani House, na o ĩngĩ Wakana, Doctor Nthena ndethĩwa o vau ũlũ wa Lista Supermarket. Kĩla Wakatano nĩ Matuu, na nĩ vau New Thika Lodge, na o ĩngĩ Wakatano nĩ Kibwezi, vau King's Guest House. Kĩla Wathanthatũ, komana na Doctor Nthena Wote Morning Glory, na ĩngĩ Wathanthatũ thanthatũ nĩ Kitui Signal Garden, na o ĩngĩ Doctor Nthenya ndethĩwa Mombasa, Raha Leo Complex, na kĩla wakyumwa nĩ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, Ruai, Dune Plaza, first floor, room B3. Kwa ũvoo mbeange, kũnĩa Doctor Nthenya ũneene nake kwĩsĩla nambanĩ ii sya simũ, 0720641059. Ĩsu nĩ 0720641059, kana o ĩngĩ, 0732279727. Ĩsu nĩ 0732279727. Lilikana, nĩ Doctor Nthenya na nĩ wa Nthenya Herbal Clinic. KIPPS Technical College nĩkyo kĩmanyĩsyo kĩla kĩnene vyũ kwĩkĩthya mĩtiani ya KNEC, na tĩanenge mavalũa nĩ mũvĩa wa kĩsomo vaa Kenya kwĩsĩla TVETA, NITA, na KASNEB. Wosani wa mwei wa kana nĩũendee oyu, na twĩna courses sya certificate na diploma kũũnenga ũĩkĩĩthyo wa kũtw'ĩka mũtaalamu nthĩnĩ wa courses ta journalism, ICT, health sciences, business studies, engineering, foreign languages, hospitality and tourism, fashion and design. Kwa amanyĩw'a ala mekwĩka courses sya KASNEB ta CPA, ATD, na CAMS, mena ũĩkĩĩthyo wa kũĩvĩwa kĩmanza kya fees nĩ KASNEB. Ũka imanyĩsyonĩ sitũ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, KPCU campus, vaa Haile Selassie Avenue, Kasarani campus, ĩla yĩkũthengeanĩa na Power Star Supermarket, lelũnĩ wa kuma Kasarani kũthi Mwiki, Philadelphia campus, ĩla yĩkũng'ethanĩsya na Afya Center, vaa Tom Mboya Street, KTDA campus yĩ vaa KTDA Farmers Building, ngolovanĩ ya kelĩ na ngolovanĩ ya kenda. Kĩmanyĩsyo kĩnene kya KIPPS Technical College, yaani main campus, yĩ vaa Donholm, Savannah Road. Na mũmanyĩw'a ti lasima ũsomee sukulunĩ, no ũsome wĩ vaasa etha nũkwatene, ũkeka ĩla yĩtawa distance learning, na ũisomea sukulunĩ sitũ. Twĩna nyũmba sya ũkoma ila syĩtawa hostels. Neena na KIPPS College kwĩsĩla 0111660941 kwa maũvoo mbeange. Thoka website-inĩ yitũ ĩla nĩ www.kipps.ac.ke. KIPPS Technical College, your sure path to success. Kalivũ nĩendee na kũũmanyĩthya. Namba nene ya ene nthĩ nĩyeyumĩlya ĩsesonĩ ya kũkũna kula kũsakũa aũngamĩi ma kyama kya UDA ĩsesonĩ yĩla yatwaiwa ĩsesenĩ 132 sya kũkũnĩa kula sya Kibwezi East. Ĩseso yĩĩ ĩvanĩĩe kũsakũa aũngamĩi 20 ma kyama kya UDA kuma kĩla kĩsese kya kũkũnĩa kula, na vala katĩ wa aa 20, ana nĩ ma ndĩni, amũika ana, aĩmi ana, ataalamu ana kuma sekitanĩ kĩvathũkany'o katĩ wa angĩ. Mũlei Mũlinge atinda kw'o na atũtũmĩa ĩ livoti. Kĩtuonĩ kya kũkũnĩa kula kya sukulu wa mũsingi wa Ndaũnĩ ũla wĩ wodinĩ ya Masongaleni kaũntĩnĩ ya Makueni kavindanĩ kala namba ĩĩ ya ene nthĩ yeyumĩlya kũkũna kula sya kyama kĩĩ kya UDA. Kĩtuo kĩla kyakũsĩwe kĩtuonĩ kya Mĩtũngũnĩ wodinĩ o ĩsu, ĩla Ĩvingonĩ na Ngomano wodinĩ Ĩvingonĩ, Nzambanĩ na ituo mbingĩ kĩlio mbungenĩ kĩĩ kya Kibwezi East kaũntĩnĩ ya Makueni. Twoona andũ maumĩla kwa wingĩ, mwaitũ moka kũkũna kula, imwana na atumĩa, kũka kũkũnĩa officials 20, nũndũ UDA ĩna mũvango wa 20 officials kwa kĩla polling station. Nĩtwenda andũ ma religious kana andũ ma kanisa, nĩtwenda professionals, nĩtũkwenda youth, nĩtũkwenda special interest groups, na nĩtũkwenda professionals, na pia andũ ma nduka kĩla polling station. Kĩlio mbunge kya Kibwezi East kĩ ituo 132 sya kũkũnĩa kula, vala kyama kĩĩ kya UDA kĩũsakũa awakilishi 20 kĩla wodi nthĩnĩ wa ũsakũani ũũ. Kĩla kyama kĩnoosie andũ tofauti kwa group, kĩla group, nĩ kana wĩsethĩa kĩla group nĩ represented. Wĩthĩe youth mena representative moo. Ona kũu kwa religious kana ala ma kanisa, twenda mũndũ ũme, twenda mũndũ mũka. Twathi kwa andũ ma nduka, wĩsaĩthya wĩna balance, twenda mũndũ wa nduka ũmwe, wĩna wa mũndũ ũme, na ũngĩ mũndũ mũka. Wĩsaĩthya kana i sector syonthe, kana andũ onthe me represented. Ona minority, ona physically disabled, metha me represented katika committee ĩno ya polling station. Ũsakũani ũũ wa kambe ũla wa kĩwango kya ward, ilio mbunge na kaũnti kũtwaĩwa vala waendee ilio mbungenĩ syonthe thanthatũ sya kaũnti ya Makueni, kĩvo Kibwezi West, Kilome, Kaiti, Mbooni na Makueni. Twamina ũsakũani wa polling station, twĩthi kwa ũsakũani wa ward, wĩthĩwe twĩna officials ma ward. Tuma kwa ward, twende kwa constituency. Tuma kwa constituency, twende kwa county. Kwoou, ũmũnthĩ nĩw'o mwambĩĩo wa kula sya polling stations, wĩsa ĩthĩa nĩtakwata atongoi 20 ma kĩla polling station, nĩ kana atongoi asu 20 mesa ũkwatĩanĩa na ala angĩ ma polling station ila ingĩ, syonthe sya Masongaleni, sya Ĩvĩngoni Nzambanĩ, sya Mũtitũ wa Ndei na Thange, makasakũe atongoi ma ward na atongoi ma constituency yitũ ya Kibwezi East, nĩ kenda baadaye twĩsa ũkwata atongoi maitũ ma county ya Makueni. Mũtongoi TV kuma Mũtitũ wa Ndei kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Twĩuma kaunti namba 17, tũsyokethya kaunti namba 16 maũvoonĩ angĩ o ta asu, nĩ kana kumanwa na ũtalo mũnini wa amũika kwĩyumĩlya isionĩ sya Matũngũlũ nthĩnĩ wa ũsakũani wa atongoi ma ndũanĩ ungu wa kyama kya UDA. Yu amũika nĩmendeka kũeka ũtiwa ĩtina maũndũnĩ ma ũtongoi. Nĩ wĩtano kuma kwĩ James Mwangangi, ũmwe wa ateti kyamanĩ kĩĩ kũya Matũngũlũ, ũla waweta kana no nginya amũika meyũmbany'e kũvĩndũa ũtongoi mwaka ũkĩte vate kũvũthĩĩsya maũndũ ma ũteti na ũtongoi. Ĩngĩ nĩwataa amũika kwĩvetana na maũndũ ma ithokoo na kũkũlya maũtao ĩũlũ wa ũteti na ũtongoi vate kũtolanga, kana vate kũtolanga mũuo vaa nthĩ ya Kenya. Boni Mũtĩsya nĩ livota witũ wa Matũngũlũ. Mwangangi aweta kana nthĩnĩ wa isio kĩvathũkany'o kũla kwĩthĩtwe kwĩtwĩwa maũndũ makonetye ũtongoi na ũsakũani ya amũika mainamba yumĩlya kwa wingĩ, na ve vata maendee na yumĩlya maũndũnĩ makonetye ũtongoi na kũĩkĩĩthya kana nĩmatalwa vo ta ene nthĩ ma Kenya. Nĩ na thĩna na Gen Z nũndũ katika maseso ala methĩĩtwe, tũnethĩiwe na by-election ina ikw'o, na Gen Z mainaeyumĩlya. Na katika ĩseso yĩĩ yĩendee vaa kĩtuonĩ kĩĩ kya Kyaume polling station, Gen Z ila syũkĩte vaa kuma kwakya o na iivika 20. Na nĩtũkwona o na ĩseso ya kwosa kula, ndio nĩmosie kula, o na mainosa kwa wingĩ nesa, lakini kwĩyumĩlya kwoo kwa ũkũna kula kwĩ nthĩ mũno. Patience yoo ya kweteela kũkũna kula yĩ nthĩ. Nĩasya ũũ nĩ mũvango mũseo mũno wa silikalĩ, ũkethĩa ũtongoi wauma grassroots, and the exercise is very free and fair. Yĩina any interference, ũithi ũkakũna kula yaku nesa nganjetinĩ, ũkanengane kĩvandĩ, na ndumaalũkaa noithi. So we expect fairness. Mwangangi ayenda amũika kwĩyũmbany'a kũete ũalyũku nthĩnĩ wa mathĩna ala methĩtwe maiweta nthĩnĩ wa ũtongoi wa nthĩ ĩno ya Kenya, vate kũtiĩlwa ĩtina na wĩthĩe kana nĩmatalwa nthĩnĩ wa kura ila syendee na yũmbanĩwa ũkũnwa mwaka ũkĩte. Kwoou nĩendee na kũ encourage andũ ma mũika. Nĩendee na kũ encourage andũ ma Gen Z, nũndũ ndũtonya ũ complain maũndũ ma ũtongoi nĩ mũthũku, na nĩ mũyĩyumĩlya kũkũna kula. Nĩkũlya andũ ma mũika, kũete change nĩ kula yaku. Na ndũkasyae kula yakwa nĩ weka, ndĩ ũndũ yĩka. Every vote counts. Na kĩla kula nĩũete change. Na nĩ kana tũekane na ũndũ wa ũ complain atongoi nĩ athũku, tũkũne ikula, na nĩkũlya ana Gen Z meyumĩlye katika exercise ĩno kwa wingĩ, makũne kula. Ũtao ũũ nĩwamataa mũika wĩka ũtũmĩka kũete maũndũ ma ithokoo kana mĩatĩanĩo. Ĩvata kana no nginya methĩwe maikony'a kana kũneenesya maũndũ ala meũmaetee maũseo kwoo kana meũmakony'a na maũndũ ma ũtongoi wa vaa Kenya, vamwe na kũmaĩlĩlya ũnĩ woo. Energy ũla mũũtũmĩa kwa kũenda maandamanonĩ, energy ĩla mũũtũmĩa, mũũtũmĩka nĩ politicians nĩ kenda mũkaete ithokoo, tũmĩai energy ĩsu mũende katika IEBC na mũkaregister ta voters. Na mwamina ũregister, mwĩtha mwĩ ready kũthi ũkiũ mũkũne kula. Na kĩla kĩkatuma maũndũ menyu ma ana mũika mai nesa, kĩla kĩkatuma maũndũ menyu maconsiderwa nesa, no ĩla mwamina kumĩlya ana mũika aingĩ katika leadership. Ana mũika aingĩ mwona makũna kula, nĩmwĩtha mwaete ana mũika aingĩ katika leadership, na mwamina ũmaete katika leadership, mũkeetha mũtonya kũmendiwa nesa na andũ ala. Kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Yu twĩthi kũya kaunti 001 kwake Angelina Musee, vala ũkũtũelesya kana makundi ma kũtetea aki sya mwene nthĩ me mwamba na mũsyĩ wa Susan Mito, mũndũ mũka ũla ũnatiiwe nĩ thayũ ĩtina wa kũtonywa na kavyũ nĩ mwĩsilĩlw'a ũla ũkũwetwa ta waĩ mũũme wake ngalĩko sya Changamwe kauntinĩ ya Mombasa. Nĩmakũlya aki ĩvikĩe kũkwatĩkana na matambya mavyũ mayosewa mwĩsilĩlw'a ũũ. Susan ewetwa ta watonyiwe na kavyũ kwĩ matukũ 5 mwei ũũ wa kana na kũtiwa nĩ thayũ matukũ 14 o mwei ũũ wa kana aendee na kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Port Reitz, vala yu silikalĩ ya kaunti ya Mombasa yatũla mũtĩ kwa kũvũthĩĩsya awau na kũlea kwĩthĩwa na ũthũkũmi mwaĩlu wa maũndũ ma ũiiti. Angelina yu tũelesye kwa wĩthĩano. Maineena na andĩki ma maũvoo, andũ ma mũsyĩ wa mũtũtia Susan Mito nĩmaelesye kana maovisaa ma ũiiti sivitalĩnĩ wa Port Reitz nĩmanavũthĩĩsye wĩto woo wa kwenda avikĩe kũthamĩĩswa sivitalĩnĩ mũnene wa Coast General nĩ kumana na kũkosekana kwa nzeve ya oxygen sivitalĩnĩ ũsu, ĩndĩ malea, ũndũ ũla makũweta kana nũnasukumĩisye kũtiwa nĩ thayũ kwake. Na vile tulivyokuweza kuzungumza na wale madaktari, walikuwa wanasema kwamba katika pale hospitali ya Port Reitz hawana zile rasilimali za kuweza kumweka katika kiwango cha ICU ili aweze kuendelea kupata ile oxygen. Na wazingatie vile utendakazi wa Port Reitz iko, that's number one, na pia facilities za Port Reitz, do they meet hizi standards ambazo zinatakikana? Nĩmakũlya aki ya kĩkw'ũ kya Susan ĩvikĩe kũkwatĩkana, na ũla wawetwa ta wamũtonyie na kavyũ na ũla waĩ mũũme wake aineena na Miba avikĩe kũvikywa kotinĩ, vala Emily Mito, mwĩĩtu inyia wa Susan, waelesya kana nĩmakũnĩkĩte mũno kwa kũmwasya mwendwa woo na ũla watia syana ilĩ sya tũmwana. Sisi tunawasilisha kesi hizi, tungependa kuomba kwamba serikali iweze kushikamana na sisi na kutupatia ile huduma inayostahili, kwa sababu kesi kama hii ya dadangu ni kesi ambayo nimekuwa ikikuwa na mambo mengi sana, threats nyingi sana, na ameweza kuweza kuenda kuripoti na hakuna hatua ambayo iko inaweza kuchukuliwa. Kwa hivyo kama familia tunasikitika na kuona kwamba kulikuwa kuna ulegevu mahali ambayo iliweza kufanya kwamba sisi tukaweza kupoteza mmoja wetu. Nisaidieni, nisaidieni majirani, tafadhali nisaidieni. These were the pleas of Susan Achieng Mito, a mother, a sister, a friend, and a dedicated gender-based GBV champion, crying out for her life as she was brutally attacked by her ex-husband in what is now a confirmed case of femicide. Yu makundi ma kũkitĩa haki sya mwene nthĩ vaa kauntinĩ ya Mombasa nĩmaelesya wia wa kwongeleka kwa syĩko sya aka kũawa kwa nzĩa itakũeleeka nĩ andũ ma vakuvĩ, maikũlya silikalĩ kũthĩnĩkĩa vata ũũ ũndũ vaĩlĩte na kũĩkĩĩthya isese sya kũmatwaa amwaitũ ala makũnĩkĩte nĩ syĩko sya kaũ wa kĩmĩvaĩ kana rescue centres nĩsyavikĩie kũkwatĩkana. What we want is that this matter be fast-tracked. We are not very pleased that it's almost 2 weeks and we have not seen him being charged with the murder. So we are requesting those that are responsible to continue professionally, do your job very well. We don't want any other further excuses. As a network, FIDA will lead us, but all of us will put our eyes on this matter until justice is done to Susan. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nĩwĩkwatyo kwa kana watinda nesa nĩ na ũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ. Nyie nĩtwa Rockefeller Mũtũa na wĩna ĩvinda mbĩtĩku. So na ta kĩthĩo tũkatine o vanini. Twambĩlĩlye na maũvoo vala President wa nzama ya mũvĩla wa maũ FKF Hussein Mohamed nĩwendeeie na ũvindya ona ĩtina wa maũvoo kana ovisi wake ungu wa ũtongoi wake nĩwaĩtye kĩmanza kya silingi milioni 42, mbesa ila itesĩkĩe vala syĩ. Livoti ĩsu nĩngũmbanĩsye kwa wĩthĩanu. President wa FKF Hussein Mohamed nĩwendeeie na ũvindya ona ĩtina wa nzama ĩsu ya FKF kũwetwa ta yaĩtye silingi milioni 42 ungu wa ũtongoi wake. O na ũu wĩ o vo, aisũngĩa maũnyungunyĩsyo asu, Hussein Mohamed nũleanile na maũvoo asu, vala awetie ta nzĩa ĩmwe ya nzũ syake kwenda kũleelya mũũngamo wake wa kũtuta na kũthesya ovisi ũsu wa FKF kũĩkĩĩthya kana mĩtalatala ĩla yaĩlĩte nĩyaatĩĩwa. Aineena, Hussein nĩwaeleisye kana kuma ĩla wambĩlĩĩlisye kyalo kya kwaĩlya maũndũ ovisinĩ ũsu, nĩwaĩsye nesa kana ĩvyũvĩ ĩvyũ yaĩ yĩkũsĩwe kumana na vitii yake ya kũkitana na ũlũsani ovisinĩ ũsu. Aiweta kana kĩyaĩ kyalo kĩ laisi vala kyamwendaa ethĩwe na kĩthito kĩnene kũũngama na ĩvĩndĩ ya mũongo kũkĩlya na kwaĩlangya mũvĩla wa maaũ vaa nthĩ ya Kenya, mũvĩla ũla waĩ ũnambĩlĩĩlya kũluutwa nĩ kĩlulutĩko kĩnene na kũvĩngĩĩsa ĩthaũ ya mũvĩla wa maaũ vaa nthĩ ya Kenya. Hussein Mohamed nũwetie kana ũlũsani ũsu ũkonanw'a na ovisi wake nĩ nzĩa ĩmwe ya kũmwanangĩa ĩsyĩtwa na nĩ ũtwi wa andũ ene ala meyũmbanĩtye kũendeea kũsambasa maũvoo mate ma w'o kũmwanangĩa ĩsyĩtwa na wĩa wake mũseo. Hussein nĩumbũlile kwĩyumĩlya na kumya livoti ĩũlũ wa maũvoo asu, na ĩngĩ kũweta sanzũ kĩla nzũ syake sivangĩte kwĩka kũmwanangĩa ĩsyĩtwa. At the quarter-final stage, it's all over. Twĩkwatya kana President Hussein Mohamed nũkwĩyumĩlya na kũũngama tĩndĩlĩ kũtũelesya ũw'o wa silingi milioni 42. Tũtiane na